Azul a Ḥamid, tanemmirt-ik. Azul i yimsefliden, i wigad ad d-isemḥasen di tegnit-agi. Azul i wigad-agi akk yellan dagi, voilà, s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ i wakken ad neqqim taswiɛt dagi yid-wen akked wigad i wen-d-isemḥasen. Usiɣ-d uqbel lawan, axaṭer mi d-nenna ad nexdem, ad nesfugel 40 iseggasen, neɣ on va célébrer les 40 années de chanson, nenna-d ur ilaq ara ad tt-neḥbes kan ar ccna, anda ad d-nas ad nɣenni, ad necnu, ad nuɣal. Voilà, donc nebɣa ad s-d-nernu ccbaḥa, ad s-d-nernu du contenu s temliliyin-agi, s tejmilin-agi i la nxeddem, i wakken-nni meḥsub ad tuɣal mačči d tajmilt kan inu weḥd-i, tuɣal d tajmilt akk i wid iḥemmlen taqbaylit, i wid iḥemmlen ccna, i wid iḥemmlen ayagi nxeddem. Nɛedda ɣer la sculpture-nni, neɣ amek i s-qqaren, la statue-nni de bleu de Chine de... Oui, qui représente un peu l'immigration. Donc voilà, c'est un hommage aux immigrés, quoi. Imezwura-nneɣ ttekkan deg-s, donc c'est un hommage aussi i imawlan-nneɣ, i lejdud-nneɣ i d-yusan ar dagi, gar-asen baba aussi, parce que Marseille d tawwurt n lɣerba. L'hommage-agi, c'est pas un hommage i nekkini kan, c'est un hommage i la chanson kabyle, i teqbaylit, i wawal, i usefru, voilà, donc i yidles en général. Donc idles-agi, nettekka akk deg-s, wigad iqeddcen akk deg unnar-agi n yidles, ama d les associations, ama d les acteurs-agi irkelli meḥsub yellan sur le terrain, wigad-agi irkelli ilaq ad ttekkin di ccɣel-agi. Nekk luleɣ-d d aqbayli, ddreɣ s teqbaylit, daɣen ssarameɣ taqbaylit ad s-nefk aswir ameqqran. Voilà, donc ccɣel-agi ɣur-i, c'est normal, meḥsub ulac deg-s, meḥsub akka i giɣ, akka i lliɣ, je suis quelqu'un de très modeste, akken ttiliɣ di taddart i ttiliɣ dagi. Nekk wigad d-mmugreɣ dagi, ur ten-walaɣ ara d iberraniyen. Ttwaliɣ-ten d atmaten-iw, ttwaliɣ-ten meḥsub amzun seg yiwen umkan, yeɛni seg yiwen umkan i d-nruḥ. Irkelli ma d tmuqleḍ, tudrin n Leqbayel kif kif irkelli. Donc ruḥeɣ ɣer-sen, contraire s lferḥ d ameqqran, daɣen nuhni qublen-iyi-d akken ruḥeɣ i yi-d-qublen. Voilà, donc ulac deg-s meḥsub, u yernu nekkini, j'essaie d'être plus rassembleur qu'autre chose. Voilà, nekkini, nekk wigad i yi-ḥemmlen akk ḥemmleɣ-ten. Ssarameɣ azekka ad tɛeddi teswiɛt akken igerrez. Voilà. Wigad ad d-yasen ad ferḥen, nekkni ad nefreḥ. Idles-nneɣ daɣen ad yeǧǧuǧǧeg. Ad iniɣ tanemmirt i yimsefliden-nwen, i wigad i d-ismeḥsen, wigad ad d-yasen azekka, ad sen-iniɣ ihi timlilit azekka s lferḥ d ameqqran, ǧǧiɣ-awen talwit, akken i yi-tḥemmlem i ken-ḥemmleɣ.